yamakosi Gomani kuti ayi acheze nawo asadayambe kugwira ntchito ina mboma limeneli la Ntcheu. Ndimanena kuti president akuchita misonkhano imayima kumema wanthu kuti adzavotere pa chisankho cha pa 16 September 2025. Chisankho chimenechi chilipo chisankha president wa dziko lino, kusankha phungu komanso kusankha kansala. Choncho monga madongosolo la bungwe la Malawi Electoral Commission MEC ayi ndi nthawi ino yochita misonkhano yomema wanthu pa chisankho chimenechi. Chonchotu president a dziko lino amene ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP pa chisankho chimene chikubwerachi, amene ayimirira chipani cha MCP akumematu wanthu kuti adzavotere iwo president a Chakwera. Choncho ayenda maboma osiyanasiyana a mdziko muno, koma chigawo chapakati ayendako ndithu Ukasungu, Dowa, Ntchisi, Nkhotakota, Mchinji. Pano akufunanso afike lero mboma limene la Ntcheu, pamene afike pa Lero Trading Center achitisepo msonkhano imayima. Kuchoka pa Lero Trading Center apita ku Kambilonjo, msewu watsangano uko akatero ndithu ayidepe kukafika kwa Champiti, kenako ndithu ndi madera ena kuphatikizaponso Kasinje Trading Center kumene president ayembeza ndithu kuyisa misonkhano yoyimayima mboma limeneli la Ntcheu. Choncho apa president akulunjika ndithu kunyumba kwa inkosi yamakosi Gomani ya mboma lino la Ntcheu. Kuli mafumu ndithu ochulukanso kwambiri amene taona ndithu ali kuno, mafumu amene afika kale kuno ndi mbali imodzi yopereka ulemu kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi wafika mboma limeneli la Ntcheu acheze ndi anthu a mboma la Ntcheu. Ndi apa ifenso tione kuti kumene akulowera president kumeneko makapa kunyumba pamene kwa inkosi yamakosi Gomani ya mboma limeneli la Ntcheu. Ndi makamba ndi mbali nayi ndi mafumu amene akhala chaku tent komano kutsogolako ndithu angoni ndithu kujiya kumeneko kuperekanso ulemu wawo kwa inkosi yamakosi Gomani. Ndi ulemu wake ndithu kumakhala kujiya ndithu kuvina ngoma ndithu kukhala kuno ku Ntcheu. Angoni awonso ndithu avala zibiya zawo kumayimba ndithu kusangalala ndithu kupereka ulemu kwa president a dziko lino kuti afika kuno, komanso ulemunso kwa inkosi yamakosi Gomani ya mboma limeneli la Ntcheu. Ndimanena kuti apa president afika henosetu akhala kutsika galimoto yawo kuti alunjike ndithu kumeneko kwa inkosi yamakosi Gomani 5 ya mboma limeneli la Ntcheu. Ndi makamba kuti angoni ndithu amayi abambo akujiya ndithu kusangalala kupeka ulemu kwa inkosi yamakosi Gomani. Na inkosi yamakosi Gomani ndimene ikubwera kutsogolo kuja pamodzi ndi inkosikazi kulunjika kukalandira president amene tu afika kuno kuli Zulu kulikulu la inkosi yamakosi Gomani. President komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera afika kuno ndithu kulikulu la inkosi yamakosi Gomani. Apa president pang'ono apa inkosi yamakosi Gomani komanso mayi akunyumba kwawo ayandikira kwambiri kufundi galimoto imene pala ya president kudzaperekatu moni kwa mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera. Nawonso president tsopano kutsika galimoto yawo kudzakumana ndithu ndi inkosi yamakosi Gomani. Ayi kugwirana chanza chimodzimodzi president perekanso tu moni kwa mayi akunyumba kwa inkosi yamakosi Gomani ya kuno ku Ntcheu. Apa president henose akhala kulunjika ndithu kunyumba imene ya inkosi yamakosi Gomani. Ndi makamba kuti ndi ulendo umene president a dziko lino akubwera kuno mboma la Ntcheu kuti achititse misonkhano yoyimayima kumema wanthu kuti akavotere pa chisankho chimene chikudza pa 16 September 2025. Chisankho chisankha president, phungu komanso makansala. Choncho madera amene akuyenda president a Chakwera akumakhala kuti mmene monso muli aphungu amene akuyimira chipani cha MCP, muli makansala amene akuyimira chipani cha MCP, koma akumamema anthu kuti akavotere president a Chakwera komanso akavotere phungu wa chipani cha MCP komanso kansala wa chipani cha MCP.
akamafotokoza zitukuko zosiyanasiyana zimene boma la iwo president Chakwera lachita nzaka zisanu zimene zapitazi. Akukombapo zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lachita komanso kulonjeza zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo likukonza kuti lichite mdziko muno. Dapa inkosi ya makosi gomani ikuwalozera president mafumu osiyanasiyana a boma la Ntcheu amene afikanso kuno ku nkosini kuno kulikulu la inkosi ya makosi gomani. Ndi apa president kuyamba chanza ndi mafumu osiyanasiyana amene afika kuno ndi malo ndithu kuno ku Ntcheu ndi paja pansika wati walizulu trading center chaku mmawa kwake kumene kuli likulu la inkosi ya makosi gomani ya boma lino la Ntcheu. Kuli anthu ndithu ochulukirapo mukudziwa kunyumba kwa gogo kudzaperekanso ulemu choncho president adakaperekabe kugwiranabe chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana pamene patsopano akulunjika kunyumba tsopano kwa inkosi ya makosi gomani 5 ya mboma limene lino la Ntcheu. Ndi manena ndi mbali modzi yopereka ulemu pamene president akulowa mboma limene la Ntcheu asadacheze ndi anthu malo osiyanasiyana kuchititsa misonkhano yoyimayima kuwapempha anthu kapena kuwakumbutsa anthu za chisankho chomwe chilipo pa 16 September 2025. Ndiye chimeneno chikuchitika nchonera kuti president amafotokoza zitukuko zosiyanasiyana zimene boma lawo lachita. Komanso ndikuona kuti boma la Ntcheu ndi limodzi soma maboma amene apindulaso zitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. Pali zitukuko ngati zazomangamanga. Ini zanga Isaac Jali nine konkuno tsiku la likhadi limodzi. Isaac Jali president mudzapereka ulemu kwa inkosi ya makosi gomani 5 boma la Ntcheu. Ndi zanga maso chikazula ndizofunika ndithu kwambiri zimenezi. Mtsogoleri wa dziko amayenera kumana pafupi ndi mafumu chifukwa anthu amagwirira ntchito limodzi, ntchito zachitukuko kuti mdziko ziyende bwino. Ndiye kuti president akuyenera ndithu kukumana ndi mafumu pafupi kumakambirana zikuyenda bwanji tigwire pati ndi pati. Ndiye meeting imene ilipo pano I think apalowano mkanyumba komata kuti akumane alonjerane komanso akambirane nkhani zosiyanasiyana kwenikweni ndikukhulupirira kuti ndi nkhani mwina zongopitisa patsogolo ntchito zachitukuko. Pali nkhani chapati Curtis Okho kunena president akubwera kuno kuti apereke ulemuso kuti akulowa musanga mudzi muno mboma limene la Ntcheu osafika kulikulu kuno kwa inkosi ya makosi gomani ya boma limene la Ntcheu. Zona ndinzanga maso chikhadzula pa chikhalidwe cha Malawi ndi zofunika kutero sizingatheke munthu kungofika mudera ngati mmene kulili kuno president amakhala kulilongo lero abwera kunoko ku Ntcheu. Ndiye podutsa akuyenera kuonana ndithu ndi afumu amenewa inkosi ya makosi gomani yachisanu zapereka ulemu alonjerane mbali inaso ndikutengerapo mwayi okambirana zina ndi zina zofunikira pa chitukuko. Ndiye ndizofunikira kwambiri zikungoonetsa kuti ndi mbali imodzi ya chikhalidwe umunthu umene mtsogoleri wa dziko linoyo yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party ali nawo makamaka potsatira kapena kuti kulondoloza chikhalidwe mmene chimakhalira. Apapa pali zulupa ndi pansewu nyumba kapena kuti likulu la inkosi ya makosi gomani ndi pafupi kwambiri ndi pali zulupa pansewu. Sizikanatheka kuti akudutsa akupita kumusiku ka kunsipe kuti ayi anayenera kuyima. Wayendako Isaac Jali posachedwapa ndi anduna maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chimondo Banda kunkhani yokweza angapo tatifotokozera nzofunika bwanji zimenezi. Taona mafumu ena kuti dzaka ndithu asadakwezere koma panopo akumayamika kuti ndizoonadi ndikhoza kukupatsa anzanga madzula chitsanzo cha mfumu ina kumene kuyenera kukhala ku Kasungu pamwambo wakweza ananena kwa mvekeratu ananena pa gulu la anthu kuti ine ndakhala pa group village headman zaka amati 22 years ali group village kwa iwo kuti ndizoonadi andipanga promote chifukwa anapanga promote amfumu amene from pa group village headman kufika no pa TA. Ndiye mwewa kuti sana zoonepo nkale lonse.
chisamaliro chawo kuonetsetsa kuti mwina kukhala chifukwa pali mafumu ena boma linayambanso ka programu ina yowamangira mafumu yani nyumba. Ndiye pali nkhani ya welfare kuwapatsa mswahala kuwakweza andi kulikonse kumene Richard Chimondo Banda anduna ona za maboma ang'ono akhala akupita akhala akunena kuti boma likupanga zimene zikufuna kuwalimbikitsa mafumu kutinso mafumu ena amene amakhala ngati akubwerera mbuyo ngati azitha kutengerapo phunziro. Lero wa president kubwera mboma limene la Ntcheu kuti achite misonkhano yoyimayima kwamema anthu dakavotera president Chakwera aphunga chipani cha MCP komanso makhansala atayendanso maboma enanso osiyanasiyana. Zofunika bwanji boma la Ntcheu kaso limodzi imene limalima kwambiri kuli alimi ambiri kumene? Ku Ntcheu kuli alimi ambiri. Kuli alimi ambiri ndipo ndi boma limodzi ku Central Region limene limatulutsa zakudya zambiri ndi katundu ogulitsa. Tikudziwa za tomato, anyezi, kachewere, ndi boma lodziwika bwino nyemba zambiri zimachoka kuno ku Ntcheu. Ndiye boma lomwe iliso lakali kupanga support ntchito zosiyanasiyana zimene zimathandizira pa ulimi wa mbewu zimenezo ngati irrigation komanso kukonza mwina misika kumene ngati mwina mukhoza kundikhulupirira ngati mmene ukuonekera lero msika wa pansipe msika wa makono kwambiri paka mpepuza good. So zonsezo zikuchitika chifukwa chonena kuti boma layika chidwi kwambiri kuthandizira kuti ntchito za ulimi komanso ntchito zopititsa patsogolo chuma kuti anthu azikhala zidalira pa chuma ziziyenda bwino. Ndiye ndikongofunikira ndithu kuti Dr. Chakwera katikati mwa ntchito yawo ayende mosemo aone. Amene mtolankhani wathu Isaac Jali amene tinaye lero kuno mboma la Ntcheu kumene president wa dziko lino akulowa boma limene la Ntcheu kuti achite misonkhano yoyimayima kwamema anthu kuti akavotera president Chakwera aphungu a chipani cha MCP komanso makhansala a chipani cha MCP. Choncho president akamaliza kuno apitirire ndithu kulunjika ndithu pa training center ya Lizulu kuti acheze ndi anthu kwakumbutsa nkhani tu yachisankho ya pa 16 September 2025. Ndi apa tikupekeni kaye manja mwanzathu ku Blantyre muli ndine Mayeso Chikhadzula tilandireni ku Blantyre.